Бескал башкортлары сиктә торып калмакта булды. Башкортстанда һәм республикабызда ситтә яшәгән барлык милләттәшләргә Бескал башкортларынан кайнар сәлам! Кая киләсез? Йырдарыма кайтам. Кайтам. Йырдарыма кайтам. Халык дөрһин гүзәл башлар. Мин һеҙҙе бит бер ни булмаҫ. Һин шаулар минән башҡа. Башҡаса булмай. Мин тупраҡтан, ерҙән яралған. Ерҙә тыуып үҫеп, ерҙә шаулап, ерҙән йыйып йәнем көс алған. Рәмилә Хәсәнова, апаға көнді һәләк иттем. Һиҙмәй ҡалдым бушҡа үткәнен. Бәлки шулай йәшәп туймаҫһың да, был ғүмерҙең үтеп киткәнен. Туҡта ваҡыт, туҡтамай ваҡыт. Тик бер һин тораһың туҡталып. Ә ул һинең һәр көнөңдө уйлап, уса алға, уса алып. Көтмәгәндә шундай ҡыҙҙар асрай, шундай ҡыҙҙар. Ят та үл инде. Ниҙәр уйлап, ниҙәр кисергәнде, үҙең күр ҙә, үҙең бел инде. Алыҫ-алыҫ йондоҙ, һиңә ул ҡыҙ. Төшөңдә лә осоп етмәҫһең. Төшөңдә лә көнләр кешең барҙа, төш күрергә баҙнат итмәҫһең. Минең исемем Розалия Фәхрисламова. Ни ғәләмәт шашып йәшәйем мин. Көнөм эштә төндәрем. Йоҡо мине бик яратып етмәй. Таштан ҡаты ятһам меңдәрем. Ғүмер ҡыҫҡа, ә донъя шундай матур. Артҡан һайын арта ҡәҙере. Барыһын да биреп ҡалыр кәрәк. Алмаҫ элек мине ҡәберем. Беләһегеҙме, мин ҡышты һағынам. Шуның өсөн мин тәүге ҡар тигән шиғырҙы һайланым. Тәүге ҡар, ҡош килеүен ергә хәбәр итеп, ойоҡ тотоп яуа тәүге ҡар, ойоҡ тотоп яуған ошо ҡарҙа күп һөҙөклөк тимсафлыҡ бар. Ташлана ла шулай ҡара ергә, тәүге ҡарҙың тәүге бөртөгө, төшөп етмәҫ иреп яна, тере ҡалмайынса бөртөгө. Ләкин күптән уның артынан уҡ башҡалары ла ергә ташлана. Һәр ҡара ер тотош аҡҡа сума, һәр үҙгәреш шулай башлана. Мин Алибаева Миләүшә «Бәхет» тигән шиғырҙы ятлап үткем килә. Нимә һуң ул бәхет? Ҡыҫҡа бер һүҙ. Ғүмер буйы төшмәй телеңдән. Ғүмер буйы шуға ынтылаһың. Ғүмер буйы йәнең тәнеңдән. Теләгәнең ошо бәхет ҡошы. Сымбулатов Батыр Рами Ғариповтың «Саған» тигән шиғырын һеҙгә ятлап ишеттергем килә. Күрә күктән көҙгө ҡояш, бойоға бер ҡарт саған. Бар япрағын ҡойһа ла ул, өс япрағын һаҡлаған. Һаман да ул нурға тоймай, күҙ төбәгән ҡояшҡа. Ә ҡояшы һирәк ҡарай, йылытмай инде башҡа. Ҡайҙалыр һин, бына минең кеүек, хыялланып ҡайтып киләһең. Күрәм һине, күрәм күңелем менән. Йә уйнайһың, йә һин көләһең. Ғәжәп бер моң һинең тауышыңда, ә күҙеңдән ялҡын һирпелә. Белһәмсе мин, ни килгәнен хәҙер, татлы уйҙарыңдың иркенә. Әллә йәшәлмәгән көндәребеҙ күҙ алдынан һинең уҙамы? Әллә тәүге малайыбыҙ беҙҙең кескәй ҡулын һиңә һуҙамы? Ауыр булыр һиңә минең менән уртаҡ яҙмыш бүлеп йәшәүе. Юлымда бар тау-таш, боролмалар, күк күкрәүе, йәшен йәшнәүе. Ауыр булыр һиңә минең менән. Зарланырһың бөтмәҫ эшемдән. Яратмай тип бәлки шикләнерһең. Ғүмергә дуҫ, яҡын кешеңдән. Ауыр булыр һиңә минең менән. Тик булмаҫ һис һиңә күңелһеҙ. Һинең менән мин сабый ҙа булам, һәм таба ла беләм көлкө һүҙ. Мин халҡымдың сәскә күңеленән, бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан, хуш еҫле бер тәрәҙ ҡуямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел.
Пожелание. Бөтә дөнья башкортларына. Имен булыгыз, бай булыгыз, бар булыгыз. Туган илегезнең кадерен белеп, бер касанда онытмаенса, икән аман кадерләп кенә Башкортстанда яшәргә. Бик шәп кышта күңел асты тойды микән? Рәхәтләнеп шигырьләр һөйләп, йырлап, бейеп, күңел асып, һәр кайтырга ина. Безгә сәлам. Бик шәп киз булды. Эй, рәхмәт. Зур рәхмәт сезгә.